Тазалық өзің тұратын көшеден басталады. Атырау облысындағы Индер ауданына қарасты Жарсуат елді мекенінің халқы қолдарына күрек пен сыпырға алып көше тазалауға шықты. 40 шақты тұрғын ұзындығы 2 шақырым Абай Құнанбаев көшесін қоқыстан тып-типыл етті. Асфальт бойын жаяу жүргіншілер жолын күнделікті тұрмыстық қалдықтар мен төрт-түліктің кезегінен тазала. Айта кетейік, Индер кенті мен оған қарасты 7 ауданда тазалық акциясы басталғалы 30 тоннадай қоқыс шығарылған. Таза Қазақстан акциясы басталғалы Индер ауданына қарасты елді мекендер мен ауылдық округтерде кент орталықтарында тазалық жұмыстары белсене атқарылды. Оған ауыл тұрғындары, белсенді азаматтар, партия мүшелері белсене атсалысып, мына ауылдың орталық көшелері, саябақтар, аллеялар тазаланды.